Cruz Vermelha Timor-Leste prontu fó apoiu másimu ba movimentu Primeiru Sokorru durante vizita Amu Papa Francisco loron tolu iha Timor-Leste. Asuntu ne'e fó sai husi Prezidente CVTL, Madalena Hanjam, ba jornalista sira, hafoin enkontru Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili. Cruz Vermelha Timor-Leste prontu kontribui iha movimentu Primeiru Sokorru, bee moos, inklui saneamentu públiku, atu ema hotu tau atensaun iha vizita Amu Papa durante loron tolu iha Timor-Leste. Mezmu CVTL rasik, até agora seidauk simu karta ofisiál husi governu kona-ba apoiu hirak ne'e. Liuliu ba iha agora Sua Santidade mak atu mai, Cruz Vermelha mós sei kontribui iha movimentu Primeiru Sokorru, i nune'e mós kontinua bee moos, saneamentu públiku, para ema hotu-hotu bele atu tau atensaun ba eventu Amu Papa nian, i kontinuasaun ba eventu moris loroloron nian. Por ezemplu, agora ita halo preparasaun ba Sua Santidade nia vizita, Amu Papa nia vizita, tenke treinu ema na'in 500 resin, ema barak, para kuandu ema ruma mak monu karik, krai-manas, Cruz Vermelha tenke sei fó apoiu. Ne'e duni ida-ne'e, hanesan atividade ne'ebé maka nia karakterístika tiha ona ho estatutu, lei Cruz Vermelha nian. Nia sistema, nia preparadu tiha ona tinan ba tinan. Nia formasaun iha hela, mas ba Sua Santidade nian ne'e tenke ser prepara didi'ak em grupo i tau sira ba iha ne'ebé. Ida-ne'e, ami Cruz Vermelha sei hein surat notifikasaun husi governu. Kuandu fó ona notifikasaun husi governu, ami bele prepara para atu atende peregrinus hotu kedan mak iha husi Timor laran hakarak atende eventu ida-ne'e. La'ós de'it atu Cruz Vermelha atu ajuda de'it ba iha Primeiru Sokorru. Além de Primeiru Sokorru, bee moos, saneamentu públiku, bee hemu, ami sei, Cruz Vermelha sei tau hotu. Mas to'o ohin, ami sei hein nafatin surat notifikasaun husi governu para Cruz Vermelha bele fó nia apoiu. Além de ita hein duni surat notifikasaun husi governu, Cruz Vermelha nia preparasaun ne'e iha ne'ebé de'it. Kuandu buat ruma mak akontese, ami iha direitu para sai atu ajuda de'it, i nia sai ho nia uniforme. I 24 horas. No daudaun ne'e, Cruz Vermelha Timor-Leste prepara ona voluntáriu na'in 500 resin atu apoia iha eventu istóriku ne'e. Nune'e bainhira ema ruma hetan problema karik, Cruz Vermelha Timor-Leste bele atende ho lalais. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.